Regarde bene. è sceglie un po' bello A più a più? Un millimètre? Non, a più a più. guarda guarda contà d'accord ok ma è mia storia voilà merda attenzione attenzione sacco molto e si viene fatto bene perché è fresco non è seco, è fresco come ti dice? conico conico non fiume non fiume la città non è non città la città la città la città la città piano piano non città è più difficile la città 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 le chiampe le chiampe si non vanno uvere là bas e là bas si si tu regardes, fai conta e se n'y'a pas patente, tu regardes là e là, capito, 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 appらpe o regale Ho regale bien mi va? guarda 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 1 come ti ti rappel 2 1, 2 e 3 3 3 longueurs différentes maintenant maintenant on verra donc maintenant on va couper ça si oui maintenant oui parce que si tu le laisses on va avoir mal au cul ok c'est là deuxième ok ok non va prends une queue parce que tu le laisses boom prends une queue le pire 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 giù giù no giù giù no giusto lì ok giusto lì misura perfetta la misura di C e si regatta la si se vieni in tisù da qua come M la compri? si la l'un un trou de l'un ok donc tu as deux trous à chaque fois ça vient? ça va? démonter ça et démonter ça démonter ça compri? si piano piano eh la direction se ça direccio si la même direction rustico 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 là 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 Sì, siamo arrivati a fare tutto, è vero? Quando si va lentamente, si arriva a fare tutto, chi va piano va sano e va lontano. Sì, siamo arrivati a fare tutto. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Dopo questo non durerà un giorno, durerà molto. Tutte la vita. Tutte la musica più fina. Tu metti un altro disco? Tu changesi la musica. C'è un gras più fin. E guarda. Un po' di col. E guarda. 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 Guarda. E guarda. E guarda. E guarda. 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 Con la secatura? Si Tu fai bien rentrer la secatura dentro Si Si Tu dis la secatura Comment on dit, on dit là La sciure La sciure de bois Ça va? Ouais, on voit plus rien après Ça va, non? Si On voit plus rien, c'est bien Bello Si Sui l'homme dello sgabello Bravo Bravo Sgmail Sg подарella Sg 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 Sg